Pakala fatua tamua lau Samoa Entertainment TV mai pia. Ile whaai unga o le neila yaso ai usi mai whaafonga. Ua whaamafa mai nei el mtanga ringo leo leo lana whautuanga I ave ta avale e awale inu ma ave le ta avale. Ua lata le afe tangata sia si mai whafo o lo oi tonu le tunu. Ua tuumutumu a il taulanga o pia. Ele ngata o tali ngā malo. O le saa ili o le tempino lo langi tu ngā maalo le vea sofo. Ai o laka pifa al vao malo I le vao o le ikal tahi e tonga mo le manu Samoa I le so. Ai o ta longa laka pipa ai o lo fai el mlai ta alo I tona I mato. O le whautuanga whaalawa I tele mtanga luengo leo leo ina ia mata ma le toa wha o ngā le taimea fia fiai ma tautuana le saonga le mu. O oe ma isi tangata. O le afta pena foi I le whaitau se lau o leo leo I no whanga o ta ue lunga mo le leo leo ina lava o le saonga le mu lau tele. O le ngā luenga whai whaatasi a tangata o mai peon sao no le whiona komsina mtanga luenga o leo leo au apa au longo I tino Filipo. Ua toe maua fo ilesi vai aso a tole sunga ma lele Paulo po king fai popo. Esa ilesa na lo ia talu mai le aso lua balo Iulai. Le ana tu ia I el whaamsinonga e la wai lana whai unga e tu sa lava pele ai se lo ia maua peitai. O le uto e tolo atu nei le na whai unga I le aso sultasi o le masina nei. O le mta upu le na molia whaatasi ai ma lele ma le isfo tamali I le mai whai o sosione. O le alau whaatasi ai whai unga o lamta upu na wha maoni ai o la molia ngai so tanga al tau pulpule o se maliu. O le umi ai o na tosol whai unga al whaamsino. Ina o lo te ena e malelelo na fianga I le whai unga. Matalo sanga se isa ilisa na loia. Ina uaia le whaatuatua ina loia I Samoa peitai. Mai le tua loia sa le tu whautua ina fo I malele. Masa ili tu pe loa Paulo malele tutongi sa na loia I fafo. O le vaya so fo e loa I se taun unga na mta upu. Ua whaalia le nganga whaafitai le asosialo wa apau Samoa, whaapel minister si o manga tuasu sulu Cedric Schuster, e le langolango le utu ina atu el Pacific Ocean Litter Project, o le POLP, e le taamilusanga alo wa apau le vaya so fau. O le fsosani tawala I se vai ngā seleni e tolu sulfitu wa fetu pe Amerika, na whaailoa I le pule sile whaala poptonga le SPREP, e fsosani tāpananga e maisel pui o le sami mai la fo I ai o la pisi. O le bloketi le nei le POLP, o lo whaatupe le malo Australia, ai whaatino le SPREP ngā luenga. Whalia foi le nganga whaafitai o le sui o le awano waa, le tofa ulungia J. Schuster I le langolango. Lua sulvalua tunu leo lo tali malo ai Samoa mai le teminea o atu I le vaya so fou. E lua fetala lea ua whaamea lofa e le faltupe Bank South Pacific le BSP. E le sa ili ngā tupe al to manga mwe popo ngā tia. O le sa ilaini e peon sao no le pristeni o to manga sili niulina jang. La afsosani mfa popo I tupe lea na maua. Mo le wha moe e aunga e le sa ili ngā tupe. A wal wha awawina o ngā luenga ali to manga. Mo le mawina foi I ale langolango e ka le sia o nuu masui mai a fio anga ai al sangi fia moli fsosani I ngā luenga alofa ale to manga. Ta ole solulo l vaya so nei. I whai ngā mea alofa la vaia ale whaitupe le PSP se fulu wafe. Le ana tu inatu mo le whaataunga o mea ta alo. Wha alwai lua fe ono se lau. Fsosani tāpenanga ale aunaka pipa I Samoa. O le amalanga tu mo le taamilusanga le whai le Pacific Games I a November tausanga nei. Tala whapopo to fia I nei le fionga I atu I whaasina sieni tualenga Vowenden. Ma ofisa sili o le pulenga o tupe whaavao maloa Samoa le sifa. Mo le isi tolu tausanga ina uwha maunier kapeneta e tusa malwhautuanga al komiti le ana ngafa ma le whaatalanoa ino le avanoa. Mai wa atua I nei le lua paya inga o tau ave tui whaasina le tofinga mawalunga al malo. O tui whaasina sieni tualenga o le loia ma ua whaau umai I le University o Kilani o loia umia whaailonga taualoa o tu spasi mawalunga whaatufunganga to mai SSE ma le tu spasi mawalunga o le whaatufunganga I tu la fono. Tui whaasina o le mtai ma le fiu anga o whale la taima u whai poipo to whao na alo. Na sasa whale le ien man Samoa le karitahi atonga le afia fine ai e tolu sifrumar whaaliva. I mino te amata o le taalonga na ai ale malosi o los whai atonga. Mai na lato tau ai mua ia lato sala na kiki le pou. Mai le itu mamai na fo i el man Samoa. Ma lato wa ila asia le na sko e sios wha inga malosi me le lato fo weki.
Mai taane malo longa tonga iwa Samoa suru martolu. Samoa run up strongly. Take it up strongly. Samoa still got it. Referee playing advantage and it's a try. And it's good. Le toi tali umai le afa muli na va aia le malosio lo sfa ile au le atu no i taimi la to te mau ile polo. Ai mai se le leo la to pui pui. Mamatu afa sai la va il man Samoa tonga na toi mau se la to ai. Ai tolu skoa na mau ele manu mai na ova ma fo ikiki le po. Down by Leilua out to Fido, steps in and out, sets the ball out. Samoa, good ball. Emiliano takes it up strongly, set it up to the back line for Samoa. Nice pass out to Duncan Leilua, who scores the tries for Samoa. It's got lead up work by the Samoan forwards, Matthew. Set it on the 22. Matavao goes for the dummy. Quick hands there, but they throw it back. Makes 20 meters and throws a short pass. They pass it to Leilua. Tomba with the throw-in. Knock on. Advantage. Is that man Chris Vuya? Quick tap by Matavao, who steps in. He scores a try. 18 minutes to go. Well, with the put in, Tonga penalised. They take it up through their forwards. They clean out. Quick ball and take it up strongly. Mosia. Hands it to David Hololo here. Quick hands there. Goes for the lane. Strong carry there. Ed Fido there in support. Ball in still there. Cleared out. Mosia. David Lolo here. Takes it up strongly. By Tindanai Williams, caught by Kata, strongly chased by Kata. Thomas stepping back, number 17. Matatangi ai malfa ile lo fali mai ar taimi tonga iwa Samoa tolu sulfa. O ai tonga na mau mai sala na kikile po ele I mafai na la to la sia le na score. Ai ola mal Samoa fa la to score na mau mai masala na kikile po. Ufa popo le sif so soni ngarwinga su emtanga rwengo leo Samoa ala i fau songi le ufa mealo fatu e leo malo New Zealand vaso nei fa afta yer komstina awa pa aulongo tino Filippo le sunga Clean Roland I lef so soni fa awau ole atua ia ngarwinga su e to ai fa vau malo leo ai le si vai ngolo ave ia il fa ta o ngarwinga fa leo a malo e lua mol songa le mu ole ngarwinga ia tai fau songi na mawai fo ia lesi tai fau na au mai ilona taimi momua ile mlaiva ile fangali ini fo la au fa saina u fa pa angai nei le leo ya mosa milo malona soa e fa tino nga ruenga susue e pe ona ta we milo ile fa mtalanga lo ia mai leo ile fa maoni ole nei tai fau yo na tiute mai mita ai foi ile ata mai tai malo iai e komsina le foi vai ngole au nanga. Lau Samoa Entertainment TV mai apia, tato toi whai right for ili vai o sa fong.